Datang sini, so alhamdulillah ada jumpa jalan sini. At least so dengan ini saya sebelum dia nak lari balik kita jumpa dia kitab syarah sikit. Sebelum ni kita ke depan sikit dan bagi laluan tengah bagi dua. Biar mudah sikit kita rasa untuk berpuasa. Allah Habib. Bagi jalan tengah sikit bagi nanti senang nak jalan. Sini, Ustaz Izam. Abang sini kita dengar. Ni kita buka jalan sini. Ayo. Alhamdulillah, salatu wassalam ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi man walah wa ba'du. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala nikmat yang amat besar untuk berada di bulan Ramadan dan Mubarak. Kalau apa saja yang kita korbankan untuk mensyukuri nikmat berada di bulan Ramadan belum cukup. Sehari di bulan Ramadan dengan nikmat beribadah sepanjang hayat kita berikan kepada Allah Subhanahu wa taala belum cukup mensyukuri satu hari nikmat di bulan Ramadan. Sementara kita berada sudah pada 10 hari, 1/3 pertama bulan Ramadan sudah berlalu. Mudah-mudahan yang sudah berlalu ini yang baik-baik diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kurang-kurang dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala, ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang akan datang tambah semangat lagi untuk kita dapat beribadah secara sempurna insyaallah. Amin Allahumma amin. Ini tempat ini banyak kenangan dengan saya banyak khatamkan beberapa surat di sini. Surat Yusuf kita khatam, Bidatul Hidayah kita khatam, walaupun tidak sampai 22 tahun tapi banyak masa saya dengan tuan rumah Haji bin Alwi yang saya kagum pada istiqamah sampai sekarang, Masya Allah, dengan mahabbahnya, walaknya dengan Syekh Al-Habib Muhammad bin Abdul Malik. Dan ini contoh yang paling penting untuk kita ambil, bagaimana kita ini menghargai ada walak, ada ketulusan, ada ikhlas dengan guru yang mendidik kepada kita. Ini bin Alwi bukan duduk sampai bertahun-tahun dengan Syekh Muhammad bin Abdul Maliki, dan pertemuan yang berkat walaupun singkat. Belum tentu yang duduk lama boleh, ini bukan nak puji kepada beliau, tetapi ini memang realiti yang kita lihat. Mudah-mudahan istiqamahnya ditambah oleh Allah Subhanahu wa taala dan terus mengalir kepada keluarganya, kepada anak-anaknya untuk meneruskan, karena apa yang dibuat oleh ayah itu mesti dijaga tanaman itu oleh anak dan keturunannya. Insyaallah mudah-mudahan anaknya bukan hanya punya semangat untuk meneruskan, tapi punya rasa seperti yang dirasa oleh orang tuanya terhadap orang-orang saleh, termasuk khususnya kepada Syekh Muhammad bin Alwi Al-Maliki, dan kita semua insyaallah ya rabbal alamin mendapat anugerah ta'zim dan hormat kepada para ulama. Amin amin amin. Daripada bacaan tadi sebentar daripada Bushra yang disusun oleh Al-Habib Al-Allam Al-Muhaddits dan Dr. Syekh Muhammad bin Ali bin Abbas Al-Maliki mengenai biografi Sayyidah Khadijah. Ada beberapa keistimewaan yang ada pada Sayyidah Khadijah yang tak ada pada isteri-isteri Nabi yang lainnya. Yang pertama, beliau mendapat salam daripada Allah Subhanahu wa taala secara langsung. Isteri Nabi yang lain dapat salam daripada Jibril, yaitu Siti Aisyah. Ketika Jibril datang ke tempat Rasulullah dan mengatakan, "Ya Rasulullah, adri minni Aisyah assalam." Rasulullah, sampaikan salam aku kepada Aisyah. Kemudian kata baginda Rasulullah, "Wahai Aisyah, ini Jibril datang, sampaikan salam kepada engkau." Katanya, "Wa alaihi salam." Aku tak tengok apa yang kamu tengok. Ini merujuk kepada Jibril alaihissalam. Tapi Siti Khadijah, dia mendapat salam dari Allah Subhanahu wa taala. Tentunya perbedaan kedudukan antara
Tuhan dengan hamba. Siapapun hamba akan membedakan kualiti apa yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Siti Khadijah. Katanya Jibril datang kepada Rasulullah dan mengatakan, "Ya Rasulullah, sampaikan Allah menghantarkan aku untuk menyampaikan salam kepada Khadijah dan juga salam daripada aku untuknya." Maka dalam hari ini Siti Khadijah dapat 2 salam. Satu salam dari Allah Subhanahu wa taala, Jibril itu tumpang ambil berkat salamnya Allah kepada Siti Khadijah, sehingga yang dapat kehormatan di sini Jibril alaihissalam karena tumpang salamnya Allah kepada Siti Khadijah. Jadi yang antara yang siapa betul, adakah Siti Khadijah dapat manfaat daripada Jibril atau Jibril yang dapat manfaat daripada Siti Khadijah? Jibril dapat manfaat daripada Siti Khadijah, sebab mana nak dibandingkan salamnya Jibril dengan salamnya Allah Subhanahu wa taala kepada Siti Khadijah. Tapi beliau tumpang ambil berkat salamnya Allah kepada Siti Khadijah, maka dijawab oleh Siti Khadijah, Allahus salam wa minhus salam wa ilaihi ya'udus salam wa ala Jibrilus salam. Allah yang salam. Jangan Waalaikumsalam. Dengan Allah mana boleh kita jawab Waalaikumsalam. Allahus salam wa minhus salam wa ilaihi ya'udus salam wa ala Jibril assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Ada keistimewaan yang ada pada Siti Khadijah. Yang kedua, keistimewaan yang ada pada Siti Khadijah adalah mendapati Rasulullah daripada dulu keadaan sebelum menjadi Nabi dan setelah menjadi Nabi. Menikah usia Nabi di usia 25 tahun dan mendapati Rasulullah di usia 40 tahun sebagai Nabi. Masa nikah belum menjadi Nabi. Dia satu-satunya yang bertuah mendapatkan keadaan Rasulullah SAW. Masa itu masih bujang, belum kawin lagi, belum menjadi Nabi. Dan ketika menjadi Nabi, beliau adalah orang pertama yang menjadi saksi kenabian Nabi Muhammad SAW. Yang ini tidak didapat pada istri-istri Nabi yang lainnya. Semua menikah setelah Nabi menjadi Nabi. Yang ketiga, keistimewaan pada Siti Khadijah, baginda Rasulullah dianugerahi anak daripada Siti Khadijah. Tadi disebutkan ada 6 anak Nabi daripada Siti Khadijah. Pertama Qasim, kemudian Abdullah, kemudian Zainab, kemudian Ruqayyah, kemudian Ummu Kulthum dan Fatimah Zahra. Kesemuanya ada 6 anak-anak Siti Khadijah radhiyallahu anha wa ardhaha. Kemudian kata baginda Rasulullah ketika ditanya oleh Siti Aisyah, mengatakan, Allah sudah menggantikan engkau yang lebih baik daripada Khadijah. Katanya, wallahi ma abdalani Allahu khairan minha. Tidak, Allah tak gantikan untuk aku orang yang lebih baik daripada Khadijah. Di antaranya adalah beliau mengatakan ada 5 sebab yang disebutkan. Katanya dia yang beriman kepada aku ketika orang tidak beriman, dia yang percaya kepada aku ketika orang tak percaya, dia yang memberi kepada aku ketika orang tidak memberi, dia yang membantu aku ketika orang tidak membantu, dan aku dianugerahkan anak daripada beliau, daripada Siti Khadijah. Keistimewaan ini diungkapkan sendiri oleh baginda Rasulullah SAW. Di antara keistimewaannya adalah beliau digolongkan dalam kategori Sayyidat Nisa'il Alamin, yakni penghulu kepada kaum wanita di seluruh dunia ini, melebihi daripada Siti Maryam, melebihi daripada Siti Asia. Selain daripada itu, penghulu kaum wanita di syurga. Hadis menyatakan bahwasanya penghulu kaum wanita di syurga ada 4, Siti Maryam, Siti Asia, dan Siti Khadijah, dan Siti Fatimah radhiyallahu anhu wa alaihissalam ajma'in. Ini beberapa keistimewaan yang ada kepada Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha wa ardhaha. Yang ingin kita kongsi bersama pada hari ini dalam masa yang singkat ini adalah terlalu banyak untuk nak dibahaskan berkenaan dengan Siti Khadijah. Cuma satu yang kita perlu ambil daripada kisah Siti Khadijah ini, dalam kata-kata Syekh Muhammad bin Ali Maliki rahimahullah wa nafa'ana bihi biruh darain amin, katanya beliau dalam buku itu, dalam buku surat 48 ya,
Katanya di antara keistimewaan Siti Khadijah sehingga ke taraf kesempurnaan dan kemuliaan, beliaulah orang pertama yang beriman kepada baginda di kalangan wanita dan lelaki, dan beliaulah yang membenarkan kata-kata baginda dan menguatkan keazaman baginda, dan beliaulah membantu menguatkan semangat baginda Shallallahu Alaihi Wasallam. Allah telah meringankan banyak beban dan kerisauan yang dihadapi oleh Rasulullah melalui keimanannya dan melapangkan dadanya daripada kerisauan dan kegelisahannya. Ini bahagian penting yang disebutkan oleh Syekh Muhammad bin Ali Al-Maliki tentang peranan Siti Khadijah dalam dakwah. Yakni kalau mau bicara tentang jasa, ya, orang pertama yang berjasa pada umat Islam selain daripada Rasulullah SAW adalah Siti Khadijah, sebab beliau menjadi tulang belakang pada dakwahnya Nabi SAW. Dan kita bila melihat kata-kata ini, betapa kuatnya itu peranan seorang istri dalam menghadapi suami yang memikul tanggung jawab tak ada seberat itu yang dipikul oleh Rasulullah SAW. Tentunya Siti Khadijah tidak akan mungkin untuk memikul tanggung jawab Nabi, tidak mungkin. Tanggung jawab yang terlalu berat, yaitu tanggung jawab risalah, membawa agama ini. Tanggung jawab itu adalah sangat berat, sehingga Rasulullah ketika memikul tanggung jawab yang sangat berat itu, daripada aspek basyariyah, dari aspek kemanusiaan, beliau itu perlu ada orang yang mendukung, memberikan semangat spiritual kepada baginda Rasulullah SAW. Walaupun Allah Subhanahu wa Ta'ala boleh untuk menjadikan Nabi kuat segala-galanya tanpa sesiapa pun juga, walaupun hakikatnya pun begitu, akhir-akhirnya Siti Khadijah itu meninggal dunia, Abu Talib meninggal dunia, adalah proses untuk membawa Rasulullah kepada i'timad, ketergantungan kepada Allah secara mutlak. Prosesnya itu melalui beberapa sokongan yang diberikan oleh orang-orang terdekat kepada Rasulullah, termasuk Siti Khadijah dan Abu Talib, yang sampai kepada peringkat i'timad mutlak kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala tanpa bergantung kepada sesiapa pun juga. Oleh sebab itu, dalam cerita yang disebutkan di sini adalah apa yang merungsingkan Nabi di luar, mula daripada Nabi menerima wahyu pertama, Iqra, Nabi itu balik dalam keadaan menggigil. Yang menenangkan Nabi untuk tenang itu Siti Khadijah. Karena tidak mungkin Allah itu akan membuat kamu perkara buruk terjadi kepada kamu. Kamu tolong orang, kamu membantu meringankan beban orang, kamu memberi kepada orang, kamu layan tetamu yang datang ke tempat kamu. Yang kata-kata ini bahagian daripada suntikan semangat yang luar biasa untuk melahirkan keyakinan di dalam hati Nabi SAW dalam menjalankan tanggung jawab, menyampaikan risalah dan juga dakwah. Sahabat yang seperti ini tambah dan kuat ketika berhadapan dengan situasi yang genting, itu sangat penting, dan itu adalah diperlukan dalam kita hidup, dalam kehidupan kita keseharian. Perlunya ada orang yang beri semangat dan meringankan kita punya beban dan kita punya masalah. Siapapun juga, kalau yang bermasalah itu istri, maka suami yang jadi penguat. Kalau yang bermasalah itu suami, bermasalah maksudnya menghadapi satu tekanan. Alangkah ramai tekanan sekarang ini, macam-macam tekanan. Kita berhadapan zaman sekarang dengan situasi rumah tangga yang bergaduh pasal kopi tak siap awal. Kita bermasalah atau berada rumah tangga permasalahan, hal-hal yang remeh, balik lewat rumah, istri sudah tutup pintu dan kunci daripada dalam. Contohnya, kita bermasalah kalau time cuti tak pergi keluar, kita bergaduh, yakni hal yang sangat remeh-temeh, tapi jadi big problem. Sebab kehilangan meletakkan target dalam kita punya keluarga, yang kita kejar itu apa? Sehingga oleh karena tak tahu yang dikejar apa, ya cuti, jangan balik lewat, curiga pergi tempat lain, sehingga masalah timbul dalam rumah ini karena ketidakjelasan hal tuju yang kita
jadikan ikon dalam hidupnya siapa, yang kita ingin jadikan contoh untuk kita bergaul sesama dalam keluarga itu siapa. Permasalahan ini menimbulkan banyak permasalahan rumah tangga yang retak hubungan disebabkan hal yang remeh-temeh karena kurangnya penghayatan mereka akan kehidupan orang-orang seperti Siti Khadijah radhiyallahu anha wa ardhaha. Kata baginda Rasulullah SAW ketika beliau kembali daripada Gua Hira, dihibur oleh Siti Khadijah. Itu kali pertama beliau mendapatkan wahyu yang menenangkan saat genting, itu adalah Siti Khadijah. Bila sudah mulai berdakwahkan yang membawa Nabi pergi ke Waraqah ibn Nawfal, Siti Khadijah, jom kita pergi jumpa dengan keluarganya pakcik. Ketika Siti Khadijah membawa Rasulullah dan menceritakan kepada Waraqah ibn Nawfal, siapa yang suggest pada Rasulullah untuk pergi jumpa dengan Waraqah ibn Nawfal? Siti Khadijah. Apa tujuannya untuk datang? Ya, kenapa Waraqah ibn Nawfal yang dibawa oleh dijanjikan oleh Siti Khadijah? Karena Siti Khadijah sudah mencari tentang latar belakang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebelum diangkat menjadi Nabi, Siti Khadijah itu sudah menjadi pengkaji. Siti Khadijah itu sudah buat kajian, sudah buat jelajah, ingin mengetahui tentang Nabi akhir zaman. Sudah terdengar suara-suara itu. Ya, kalau kita ingin berbicara tentang itu kehendak ilahi memang. Tapi yang kita lihat dalam sejarah usaha Siti Khadijah untuk mencari dan buat kajian. Ketika berjalan Siti Khadijah bersama dengan perempuan-perempuan, kemudian ada seorang Yahudi, katanya, hei perempuan-perempuan, siapa di antara kamu yang ingin bertuah untuk menjadi istri kepada Nabi di akhir zaman? Mulailah daripada sekarang kamu untuk mencari tahu tentang keadaan Nabi itu. Sesungguhnya ia sudah mulai dekat tiba waktunya. Kawan-kawan Siti Khadijah karena bersama dengan Siti Khadijah, segan dengan Siti Khadijah, tunjuk mereka terhormat. Dimaki itu orang Yahudi, apalah kamu merepek kita ni orang-orang begini, orang begitu, masih nggak bolehnya aku baik-baik kok. Padahal itu nak tunjuk di depan Siti Khadijah. Siti Khadijah ambil benda ini serius. Dia ambil benda ini serius. Itu pertama. Beliau ketika mendengarkan seorang Yahudi berkata demikian. Yang kedua, ketika perjalanan pembantunya bersama dengan Rasulullah SAW pergi untuk berniaga di negeri Syam, melihat awan itu mengiringi Rasulullah SAW, perkataannya jujur. Ketika diajak bersumpah demi berhala, tak mau Nabi bersumpah demi berhala, mendapatkan keuntungan yang berlipat kali ganda karena kejujurannya. Maka di sini Maisarah bercerita tentang Rasulullah yang tak pernah sifat itu ada kepada mana-mana lelaki, baik yang dikenal oleh Siti Khadijah ataupun yang tidak. Maka di sini juga menarik perhatian Siti Khadijah tentang Rasulullah SAW. Alhasil kajian itu sudah dibuat oleh Siti Khadijah sehingga terpikat hatinya dengan baginda Rasul, menawarkan diri untuk dinikahi oleh Rasulullah SAW. Sehingga ketika dalam keadaan beliau SAW dalam keadaan risau ketika menerima wahyu pertama, Siti Khadijah yang mencadangkan untuk membawa kepada Waraqah ibn Nawfal. Kenapa? Sebab salah satu informasi tentang Nabi itu didapat oleh Siti Khadijah daripada Waraqah ibn Nawfal. Maka dibawa kepada Waraqah ibn Nawfal dan bertanya kepada Waraqah ibn Nawfal tentang apa yang dirasa oleh baginda Rasulullah SAW. Barulah setelah diceritakan, katanya itu adalah namus, yakni Jibril yang turun kepada Nabi Musa AS. Kata Waraqah mengatakan, andailah saya ini masih muda, saya akan tolong kepada engkau ketika orang-orang menghalau dan mengusir kepada engkau. Kata baginda Rasulullah, awal mukhrijiyuhum, mereka akan halau saya. Kata Waraqah, tidak ada orang yang mendapat kedudukan seperti engkau
melainkan akan diganggu dan disakiti. Memanglah pada akhirnya Waraqah bin Nawfal meninggal dunia. Siti Khadijah yang semakin mantap punya kekuatan imannya sebelum Nabi diangkat menjadi Nabi dengan kajiannya, dan setelah Nabi diangkat menjadi Nabi, satu pengorbanan yang cukup dan amat luar biasa daripada Siti Khadijah kepada Rasulullah. Mula daripada diangkat menjadi Nabi sampai beliau wafat, yakni Siti Khadijah bersama dengan Rasulullah waktu itu umur Nabi 25 tahun, beliau umur 40 tahun. Kemudian Nabi menerima wahyu 15 tahun kemudian, yakni waktu itu sudah umurnya 53 tahun, yakni usia Nabi 40 tahun, usia Siti Khadijah 53. Itu baru menyaksikan kenabian Nabi Muhammad SAW. Masa pertama menikah dengan Rasulullah, tidak ada banyak apa-apa gangguan hidup itu karena belum diangkat menjadi Nabi. Bahkan justru Nabi banyak dipuji waktu itu. Tapi mula tekanan gangguan kepada Rasulullah, khususnya setelah 3 tahun Nabi berdakwah dan mengisytiharkan. Selama 3 tahun dakwah Nabi bersembunyi-sembunyi, orang pertama yang fresh mendengarkan wahyu setelah wahyu itu turun kepada Rasulullah adalah Siti Khadijah. Daripada wahyu gua Hira, pergi ke rumah dan diceritakan aku datang tadi Jibril lah maksudnya, dan membacakan surat Iqra sampai akhirnya. Orang pertama yang qari, yang masih sangat menerima wahyu pertama adalah Siti Khadijah radhiyallahu anha. Lihat dikatakan perempuan pertama beriman kepada Rasulullah adalah Siti Khadijah, dan laki pertama dari kalangan kanak-kanak Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Dulu sebelum sesiapa salat, Nabi, Sayyidina Ali, dan juga Siti Khadijah. Barulah kemudian Sayyidina Abu Bakar Siddiq dari kalangan orang-orang dewasa. Mula daripada beliau diangkat menjadi Nabi sampailah wafat Siti Khadijah lebih kurang 10 tahun. Yakni 15 tahun sebelum diangkat menjadi Nabi, 10 tahun setelah diangkat menjadi Nabi. Perubahan itu daripada kehidupan yang baik, sederhana, tak ada masalah, kepada kehidupan yang semakin hari semakin berat masalah yang dihadapi oleh Siti Khadijah saat Nabi berada di Mekah 10 tahun berdakwah. Pada malam pertama atau malam hari pernikahan Siti Ruqayyah dan Ummu Kalsum dengan anaknya Abu Lahab, malam atau selepas akad, sudah rasmi jadi istri. Ketika turun firman Allah Tabbat yada Abi Lahab wa tab, berita atau ayat ini didengar oleh Abu Lahab. Abu Lahab marah, beritahu kepada anaknya, aku punya muka haram kau tengok kalau kau tak ceraikan anaknya Muhammad. Hanya kalau bercakap kalau nak Muhammad bersama dengan engkau, jangan tengok aku punya muka, aku murka kepada engkau. Sebagai anak yang sayang pada ayahnya, diceraikan kedua putri baginda Rasulullah SAW. Boleh kata masih bergaul pengantin, sudah diceraikan dan belum bersama, dan itu disaksikan oleh Siti Khadijah radhiyallahu anha wa ardhaha. Belum lagi Siti Fatimah masih kecil waktu itu. Yang 10 tahun dalam situasi Nabi itu berdakwah di Mekah, yang semakin hari semakin berat dugaan yang dihadapi oleh Rasulullah. Orang yang steady menjaga keluarga itu Siti Khadijah. Jaga Nabi, ya. Jaga putri-putri dan putra-putranya pun, iya. Tak cukup itu, Qasim meninggal dunia pada masa itu. Abdullah meninggal dunia pada time itu. Yakni belumlah berhadapan dengan susahnya Rasulullah, belumlah berhadapan dengan putri yang diceraikan pada hari perkawinan pertamanya. Macam mana tak hancur perasaan seorang ibu, anak perempuannya, anak darah diceraikan tanpa sebab, hanya karena geramnya bapak itu kepada Rasulullah SAW. Diceraikan itu. Balik keduanya dalam keadaan menangis. Apa kira-kira, coba kita bayangkan macam mana itu perasaan seorang ibu, anaknya dalam keadaan menangis karena diceraikan pada hari perkawinan. Belum lagi Siti Fatimah yang menyaksikan sebetulnya masih kecil waktu itu.
dia yang tegar, berada di tengah-tengah keluarga, menguruskan segala-galanya. Di luar, Rasulullah jalankan tanggung jawab untuk menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Di dalam yang jadi tiang itu adalah Siti Khadijah, mengurus semuanya, mengawal perasaannya yang sedih dan berat, tapi dia tetap steady, masih layan makan minumnya Nabi, masih menghibur kepada putra-putrinya yang masih kecil dan kesedihan. Tengok bapaknya balik daripada rumah dalam keadaan najis memenuhi kepada tubuh badannya gara-gara orang-orang Quraisy yang menyakiti kepada Rasulullah SAW. Mendengar kalau anak-anaknya keluar di luar, mendengar makian orang-orang Quraisy kepada baginda Rasulullah SAW. Macam mana anak tidak akan hancur kalau bapaknya itu dimaki, dicaci dan dilakukan sedemikian, yaitu Rasulullah SAW. Siapa yang menjadi tulang belakang pada semua itu berhadapan dengan cobaan yang begitu berat adalah Siti Khadijah radhiyallahu anha. Sampailah kepada peringkat ketika di boykot di Syekh Abi Thalib, diletakkan macam di penjara di satu perkampungan Syekh Abi Thalib. Hanya yang dipenjarakan itu atau diboykot keluarga Bani Hashim sahaja. Siti Khadijah tak termasuk daripada Bani Hashim dan juga tak termasuk daripada yang diboykot, tapi beliau tidak mahu meninggalkan peluang untuk tetap menjadi tulang belakang di rumah. Ketiadaan beliau oleh sebab itu ketika meninggalnya Siti Khadijah itu sebahagian besar daripada kekuatan yang ada pada Nabi itu hilang. Dengan wafatnya Siti Khadijah sampai tahun itu diberi nama Amul Huzn, tahun kesedihan, karena separuh daripada kekuatan yang menjadi pendukung kepada Rasulullah, yaitu Siti Khadijah meninggal dunia. Yani walaupun beliau tidak termasuk daripada yang diboykot, tapi beliau tetap bersama dengan Rasulullah SAW, berada di Syekh Abi Thalib, enggan untuk meninggalkan Rasulullah dalam kesusahan karena imannya bukan sekedar cinta ya, tapi iman. Cinta ini boleh berubah kalau tidak diiringi dengan iman. Apa yang menyebabkan beliau itu duduk dengan Rasulullah di boykot sampai makan daun-daun itu kalau bukan karena iman? Beliau orang kaya, beliau ada keluarga yang lain boleh makan sedap daging kambing. Nah, dia duduk dengan Rasulullah SAW. Apa sebabnya? Iman. Oleh sebab itu, cinta ini kalau dihiasi dengan iman, dia baru akan dilihat indahnya, bukan indahnya cinta, tapi indahnya sabar dalam cinta kalau berada diiringi dengan iman seperti mana dilalui oleh Siti Khadijah radhiyallahu anha. Sampailah beliau wafat pada tahun ke-10 daripada kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini ringkas tentang betapa berat dugaan yang dilalui oleh Siti Khadijah dan betapa tampaknya beliau menjaga sebuah institusi rumah tangga dengan peranan beliau sebagai istri dan sebagai ibu kepada anak-anaknya. Tentulah kita tidak boleh untuk menjadikan ini sekedar cerita untuk didengar tanpa kita berusaha mengambil ibrah bahwasanya rumah tangga ini perlu ada orang yang steady untuk menjaga rumah tangga, dan tentunya tidak sempurna satu yang akan menjadi, mesti ada yang lain mendukung. Kalau ini kapal, mesti ada pilot, mesti ada co-pilot. Dia ambil nasihat macam mana kita nak ke kanan ke nak ke kiri ke, kalau ada ombaknya macam mana kita akan kurangkan dia punya kelajuan ke atau tak nak tekan dia punya kelajuan ke. Ada yang saling memberikan masukan, jadikan rumah tangga itu adalah tempat untuk saling mendukung, bukan sekedar untuk menikmati kenikmatan kekeluargaan, tapi untuk menjalankan, mematuhi apa yang diperintahkan oleh Allah untuk menjaga sebuah rumah tangga yang buahnya juga akan dilihat nanti di akhirat, yang juga akan bersama dengan keluarga. Menariknya apa yang dihadapi oleh Siti Khadijah pada masa hidupnya sedikit menyerupai dengan apa yang dilalui oleh Habib Syekh Muhammad bin Ali al-Maliki ketika berada di Mekah. Dengan cabarannya beliau dikafirkan, beliau ingin diusir daripada Mekah, diganggu, beliau dituduh macam-macam
tapi beliau sabar, beliau adalah tetap tegak. Ini pengajaran penting yang perlu kita ambil daripada acara pada malam hari tentang Siti Khadijah dan Sayyid Muhammad bin Al-Maliki. Sabar fil haq, tegar tetap dalam kebenaran, walaupun ini ombak puting beliung. Jangan goyang. Walaupun berita ini entah jungkir balik macam mana, jangan goyang. Selagi kita masih berada di tetap jalan yang benar, dan pastikan jalan yang benar itu ada silsilah orang-orang kita pegang sampai kepada baginda Rasulullah SAW. Kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala berkati kita ke majelis hari ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita sabat, kuat dalam kita punya hati dan jiwa, yang tidak goyang dengan berhadapan situasi dan juga apapun yang terjadi. Berita yang banyak sekarang berlaku, dah banyak sekarang hangat sekarang berita ini. Jangan banyak menarik perhatian kita daripada Quran. Jangan banyak baca berita lebih daripada baca Quran. Ini sekarang tengah panas sekarang. Quran kena dahulukan. Jangan sampai berjam-jam kita tengok berita, tak ada pahala, tak ada apa. Baca Quran dapat pahala kita. Amin. Mudah-mudahan Allah SWT terima kita punya amal ibadah puasa dengan keberkatan Siti Khadijah, keberkatan para aulia, keberkatan Sayyid Muhammad bin Al-Maliki, diberikan Allah kepada kita sabat dan hak insyaallah. Ya Allah, tunjukkan kepada kami kebenaran dan mudahkanlah kami untuk berbuat yang benar. Anugerahkan kami sabat dan istiqamah kepada kebenaran. Tunjukkan kepada kami kebatilan untuk kami menghindarkan diri daripada kebatilan dan tidak tergelincir kepada kebatilan dan tidak bersama dengan orang-orang yang ahli batil. Ya Arhamar Rahimin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala kumpulkan kita dengan para aulia salihin di dunia dan juga di akhirat ya rabbal alamin. Rabbi fa'alna bi barakatihim wa ahdina husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa ma'afatin min al-fitani. Tuan rumah diberikan sehat walafiat, istiqamah insyaallah. Keluarganya diberikan oleh Allah sehat walafiat dan istiqamah. Orang-orang tua yang hadir hari ini diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala istiqamah. Sudah beristiqamah 22 tahun tak pernah miss. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita istiqamah di dunia wal akhirah. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha